Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, yuf yar yuf-awr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, seryoq ho yar dui yuf-awr nae nargawr lavsav luf-eu deuq maqaer, loq-eu pyurshuir yawqjeq navluf Miqyaer lavsav naeq-awr aryamq tsaq ngae taqler beular-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuflar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe keuvni mqdmr jeq-awr nae-aer, mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer mqdmr mqnav kaq gar taef-aer oekaq keuv-awr, darhae baw-awr darhae baw-eu tersar gaq-awr nae, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdav ler-euq khoerdeuq, mq khoertav aqjeq yatanq puq ler nga laer aer garkawv-anr dzawgeuf ma. Kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, guiqlanq huiq-eu zir heu lafkhoer Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf taq-euq deuq, heudeuq-anr taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof nya-eu mae. Arlawq, mqdmr jeq-awr nae oe heupov, nyiq pov tiqpov yafle-eu maqngeur-a de. Nyiq pov tiqpov yafle ghaq ghawqmyanr ga siq. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yafle gar noeqtmq-eu ghawqmya jawr-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafle khoer-aq ghawqmanr kaq siq. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yafle gar maqle keuv-aer heupaw jaq deuq nymq-mr dzawgeuf luf ma. Arlawq, tiqnan civ civ gharduq maqdzawgeuf taef-a. Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr binoeq dov naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr Jarlif-anr ghoe nae toeqmaeq toeqcae naeqlaf-euq deuq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Arlawq, tsawrhaq tiq ghaq ghaq nae boftaq-euq sanqbof pardmq-anr ghoe-awr gui maeq-eu khawf maqngeur. Aqcawq nae sanqbof bof-awr nae maeqtaq-euq gar bofdov nae gui maeq le khawf maqngeur. Sanqbof bofdov jir maqanr Miqyaer-euq Jarlif heu anr taef-a. Arlawq, iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq, aqcawq nae maeq-euq sanqbof pardmq ghawqmya yeur uiq-awr nae bofdov bofdov-aer maeqmaeq-aer dzaq-eu ghawqmya jawr-a. Gaq-euq nyir deuq-anr dawqcaf tiq dawqcaf mawf nya. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr tserdov taq-euq nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr aqyawf-euq gharduq guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq maqngeur nar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu gharduq aqyawf nae nawq-anr tserdov taq-euq ngeur nar, ကိုယ်ပိုင်တရားဟောချက် bijav mae. Aqmeq. Manq nar ကိုယ်ပိုင်တရားဟောချက် laer nga. Yawqha-euq lawr yawqha-euq. Oejeq mqjeq heu-aq ngaq-euq Jarlif nga nae. Nawr nawq-euq nar nawq-euq, ngaq-euq nar ngaq-euq, ngaq-euq Jarlif. Ngaq-euq Jarlif laer ngar bijav-eu tsaq-eu lof-aer, guiqlanq dawqmaeq-eu saqbymr jir yawqha-euq laer ya bijav. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq-anr dawq ngaeq-eu tiq ghaq-anr ngaeq-eu maqdur ler-eu ghawqmya jav-eu mae. Arlawq, aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr ngaeqnaeq laf-eu deuq aqnyir deuq-anr jawrnaeq ma. Ngar nya-eu bym baqdanae maeq-eu tsov maqngeur. Arlawq, yawqha siqnya deuq birkhawq naeq-aer taef le. Maqsiqnya-euq deuq-anr heulof-aer maqpar aernar ngar jaeq, Sanqpaq Yeqsur yaqkale shaw nar ghawqjawr cawv ghae mae. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-anr jan deuq-anr sheuqkhof dav-awr nae mq khoertav yatanq puq ler-eu garkawv aqduimaf dzawgeuf ma. Khoer mq-anr jovkur nga lar ngeur nar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aryamq nyiq yamq birtaq mae lawr mq khoertav. Aryamq tiq yamq nga taq ngeur nar smrkhof daq tiqpav ga-eu mae. Arlawq, tiq yamq-aq smrkhof daq tiqpav, tiq yamq smrkhof daq tiqpav mirnae, mq khoertav shif khof ga ler-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur kurkhof dav ngaejawr-aq, mq khoertav shif khof tiqpov ya naq ler-eu mae. Arlawq, mq khoertav shif khof tiqpov ya janr ler-eu mae. Arlawq, shif khof tiqpov aqduimaf ya jawr ler ngae, aqjeq jeq ya janr nga, aqjeq jeq ya mr nga laer aer-eu garkawv-anr tiqnan cuiv cuiv-aer aqduimaf dzawgeuf taef-a. Arlawq, aqmeq. Aqduimaf iqnan nga taq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr tanqpuq ler-eu garkawv dzawgeuf kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 10. Aqdui yawqghaq navluf-ur, yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawr ngae, daefluf-eu lof-aer, yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer, zaqni, aqdui Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi ya keuvler taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heudeuq-aq, Yeqsur Kali-euq nuirmanq manqma laer aertaq-euq mae. မောင်တော် nar ခရစ်တော်၏ တရားပလ္လင် laer kur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mq khoertav aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq heu hmq-anr aqjox ghae deuq ya yawf ler-eu nga laer ngar nar, heuzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr bartirsaq kaq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr kurkhof le gar noeqtmq noeqtmq-anr lof-eu mirnae, noeqtmq noeqtmq-aer lof-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr mqtav khaerdeuq sheuq-awr darkhaer baw-awr aqdui-anr sheuqkhawf laf le ngae, aqduimaf ghawrmawr parlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ghofdav ler-euq deuq ya yawf ler-eu nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq deuq, duqpanq taq-euq tsawrhaq deuq, darkhaer baw-eu tersar gaq-awr, mirtsaq khoertav nae ghofdaef lar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer mq khoertav tanqjoe ler-eu khoerdeuq ya yawf ler-eu yarkhaq dar nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awr nae shir-euq deuq-aq, duqpanq taqtaq maqduqpanq taqtaq yawqha aqgar shir nar aqgar khoer yadzan nga lawr aqduimaf. Ghofdav ler-awr nae darkhaer tersar teugaq nar ghofdaef lar-awr nae tiqpov laer ghofdav ler-awr, maqshir ni daefluf-eu deuq hawr-eu shirdzeur-awr nae duqpanq-euq deuq khawf Yeqsur Kali jan taq-euq deuq dawqtawvluf ya tanqjoe ler-eu nuirmanq pyeuf mae. Nuirmanq khoermanq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq-anr, maqdaef-ir daef-eu jeq-anr za-euq deuq-anr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-anr, mq khoertav maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq tsawrhaq-anr, maqbyav zarzir Yeqlursaqlaeq meuq yawshuif-anr yajawr-eu deuq-anr, maqngeur nar, aqkar tiq her khof uvlanr gar ya uvlanr-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Yarkhaq dar-eu heu mq nga taq laer ngeur nar-aq, shiqbur lanma-anr tiqghaq maqya ir-a. Teu mq-anr yarkhaq dar gar yawf ler-euq deuq-aq, shiqbur lanma-anr ya ir-eu tsawrhaq tiqghaq maqkeuq-a. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq zaqdeuq-anr mirtsaq khoertav daef ngae mr-euq shar-euq deuq dawqtawvluf-anr pyaev cae-awr nae, lafsawq bif-eu, jeqbir bif-eu, yaqtur bif-eu, uvlanr-eu aqkawq-a bif-eu, ciqhuiq ciqmanr naeq-eu yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Aqduimaf tiq ghaq lof-aer haw kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3, yawzaq 13 nae 15-anr aqduimaf haw ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq deuq byacaevni dovlar taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq nae lawqhaw taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na gawrdanq baetaq-euq khoer-anr nae gawrdav lef-euq khoer zif nar, aqyawf guiqlanq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na mr-euq shar-euq deuq-anr miqdzaq puiv dzae nar, aqyawf-euq guiqlanq smq-ir taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq kakhof-eu jeq za taef-a. Kakhof-eu khoer-aq, miqdzaq lafkhoer yabuq-ir-euq lof-aer dur-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heu canr boftaq-euq nga taq laer ngeur nar-aq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr yawf ler ngae nan, yatanq puq ler-eu garkawv mae. Aqdui nae mirtsaq khoertav daef ngae mr-euq shar-euq, saqlaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq, shaqyaq yanqyaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq, Kalizaq deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq, aqdui nae yawmuiq dzeq mr-euq, aqdui nae pyurdaq damq-eu tserbymr tiqbymr mr-eu, arlawq, aqdui nae yawmuiq jeq mr-euq, yawdoer jeq mr-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar-eu jawrduq teu canr larkeuv mae, arlawq. Teumirnae aqdui nae mr-euq shar-euq khoer anaeq-awr nae, yarkhaq dar-eu nuirmanq teu hmq-anr aqpaq jeq nae lawqhaw nga ngeur nar, miqdzaq nae keuq-eu nae lawqhaw-eu mae, arlawq. Miqdzaq nae keuq-eu nae lawqhaw ngae, maqpuiv dzaq-eu deuq-aq guiqlanq baw mae laer aer-eu mae, arlawq. Aqmeq. Aerkhawf, miqdzaq nae keuq-awr nae aqyawf nae mr-euq shar-euq khoer puiv dzaq nar, aqyawf mq khoertav guiqlanq smq mae laer aer-eu mae, arlawq. Aerkhawf, aqyawf kakhof jeq maqsmq-a laer boftaq mae, arlawq. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan hageuf-awr kakhof jeq-anr zataq-euq deuq-aq, kakhof jeq maqsmq-a iqnyir deuq-aq, Jarlif teudeuq-anr mqpar dzawgeuf haw, arlawq. Aerkhawf, aqdui nae mr-euq shar-euq Yawmuiq jeq maqaer, maqmuiq jeq maqaer, dawqtawvluf teughaq dovlar-eu mirnae, aqyawf gar yawf geurni mr taq-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawf gar yawf geurni lafsawq bif-awr, jeqbir bif-awr nae, urlar-eu aqkaq bif-eu yarkhaq dar-eu nuirmanq pyeuf mae. Nuirmanq tanqma lawr. Nuirmanq tanqma-anr taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali 3000 laf tiqpav yarkhaq dar-eu mae. Aerkhawf, nuirmanq tanqma-anr yawf-awr nae yarkhaq dar-euq gar yadaq-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq siqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aqjeq mirnae nga, siqbuir lanma-anr maqya ir-eu gharduq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq mirnae, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Aerkhawf, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, maqbyav zarzir daef-eu jeq zataq-awr, kakhof-eu jeq zataq-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr, khardaef mawf-eu daef, kharmr mawf-eu mr-euq mirnae, mq khoertav le-anr lekeuv ngae, miqdzaq nae keuq haw ngae puivdzaq-eu-aq khoer mae de nyir deuq. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur ghawqmyanr maqghae-aer yaq Kali ngae, aqduimaf ledav ngae khawf, yawpoeq jeq yur-awr ledav nyani gharduq nuima lavsav kar-eu. Aqduimaf yawmuiq jeq yur-awr, aqduimaf guiqlanq baw-eu jeq yur-awr ledav nyani gharduq nuima lavsav kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq laer teumirnae aertaq laf. Mq khoertav pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya, buf khawf maqbuf nya, caer-awq maqcaer nya, cawv-awq maqcawv-ir nya, smrkawv jir maqkawv-ir nya laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq gar nuima jav-eu laer mae laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, nawr mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq nar, khoergawr taef-aer nuima jav taef-a. Khoergawr le ngae nan ngar guiqlanq ya-eu, khoergawr le ngae nan ngar heulof-aer yaqtur ya-eu, khoergawr le ngae nan ngar heulof-aer khanqsaer ya-eu, mq khoertav khanqsaer yurler gar noeqtmq taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq pyeuf taq-awr, kakhof jeq za taq-awr, pyurshuir myawqganq mirtsaq khoertav taef-aer pov uiq pov uiq daef ngaejawr-aq, mq khoertav maqnoeqtmq nya. Mq khoertav noeqtmq khar maqza. Aqdui nae yur-awr le-euq dawqtawvluf puivdzaq jir mae. Aerkhawf, kakhof jeq nawr-aq maqsmq-a de nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq heu hmq-anr heulof-aer yarkhaq dar-euq mae. Arlawq, Tormar-iq iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr, mqtav khaerdeuq sheuq-awr, darkhae baw-awr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, ledav-euq deuq mq khoertav yatanq puq ler-eu garkawv-aq, aryamq nymr nymr ghae lafkhoer heugar naq ma. Yawqnan yawq dzer-eu 3000 tiqpav-euq gharduq, aryamq nymr nymr zmq-awr par dzawgeuf taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq. Tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq garkawv-anr tafler-awr nae par dzawgeuf tsaf ma arlawq. Aqduimaf ja nar aqma ja jircoer-a arlawq. Arnan arnan nae ya dzawgeuf jeq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf aryaer huiq-eu deuq-anr tserdov tserdov-aer maqanr dawq nar, kavnov kavnov-aer laer ya aer nga nae maqanr dawq nar arlawq. Aryaer huiq deuq-anr tserdov tserdov-aer aqyuif nyir deuq-anr jamawr naeq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq-anr birkhawq naeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngar taef-aer siqnya-awr nae bijir nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Sanqpaq Yeqsur aertaq maeq lawr, siqyoeq tiqnui-aq, mirtsaq-anr maqgaq-ir nar, tiqnui taef-aer jav mae laer armyan khawf, tiqjawr-iq maqbae lar laer. Aerkhawf siqyoeq khoernui mirtsaq-anr gaq-ir ngaejawr-aq, arjiq jiq lar nae ghawqmyani siqle mae laer aertaq mae arlawq. Khoermirnae yawqha siqnya-eu jeq aqyuif nyir deuq-anr jamaeq naeq, yawqha siqnya-eu jeq aqyuif nyir deuq-anr birkhawq naeq. Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr bisiqnya laf-euq, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr Jarlif gui ngae toeqmaeq toeqcae lafkhoer byaqmawr naeqlaf-euq jeq, tiq ghaq tirghaq birkhawq lafkhoer dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Yawqpov navluf ngar aerluf ma. Ngar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqngeur. Ngar nya-eu bym mirnae aqyuif nyir deuq-anr maeq-eu tsov maqngeur. Ngar pyur jav-awr nae ghaqkhav-awr nae byanluf-eu mirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifluf maqngeur. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu ma laer yawqjawr nav aerluf ma arlawq. Kae yawbae ngae nar aqduimaf dzawgeuf aqjox dzawgeuf nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-awr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ghofdav ler-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur maqya Kali siq khoer, Sanqpaq Yeqsur maqsheuqkhof laf le siq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-awr bartirsaq kamq taq-awr Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof laf le gar noeqtmq deuq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ghofdav ler-euq mirnae, mq khoertav aqjeq jeq yapuq yamawr-eu nga laer, mq khoertav siqkhof gar-eu garkawv lafkhoer aqjeq jeq jav-eu nga laer, aqduimaf dzawgeuf luf ma arlawq. Yawbae ngae nan ghae aqduimaf dzawgeuf ma. Mirtsaq khoertav aqdui nae mr-euq shar-euq yawmuiq jeq, maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-anr yalar keuv mae laer, Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq tawv manq-anr kharlar keuv-euq tsawrhaq, siqbuir lanma-anr tiqghaq maqpar yur mae. Aqmeq. Kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, Miqyaer-euq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Maqbyav zarzir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yajawr-eu mae. Maqbyav zarzir Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr-aer uvlanr-eu artiv-anr yajawr ler-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae. Arlawq, arnavni byawqlar paq-aer ghae maqsiq, arnavni nuisar yalar paq-aer ghae maqsiq. Nuisar ya-eu jeq dawqtawvluf khoertav jav-eu mae. Mirtsaq khoertav nuisar maqghof-a. Mirtsaq khoertav nuisar ghofduq maqjav, laqkhaq caerduq maqjav. Pyurshuir jav-eu deuq jir noeqshaq-eu mya jawr-a. Pyurshuir jav-eu deuq jir shaqzanq mrluf-eu mya jawr-a. Pyurshuir jav-eu deuq jir narluf-eu mya jawr-a. Iqnan laer nya-aer yaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf nar, Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-anr sheuqkhof laf le ngae, maqpar yale dav mae. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae pov maqle dav-euq deuq-aq, ghawqshar shaq-aer ghae mae. Kalizaq 20, 30 geuf khawv laf-awq ngir, 50 khof geuf khawv laf-awq ngir, 70 khof 100 khof geuf byan laf-euq khawf ngir, Yeqsur Kali-euq saflar, Yeqsur Kali-euq yawsanr maqza-euq tsawrhaq tiqghaq-iq Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof laf le gar maqkeuq ler-a. Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq deuq-anr taef-aer Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav-eu mae. Teumirnae aqduimaf yawqhar yawqha, ngar Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq ghaq mya lor. Ngar Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq ghaq mya lor laer yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 9 arsaq saq-eu gar aqjox boftaq nga laer tiqpov haw kar-euq. Aqjox aer nga laer ngeur nar, B, C, C khoerdeuq bae anr nga lawq. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a laer aertaq nga lawq. Aqmeq. Jarlif-euq tsanr jawr boftaq nga ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a laer boftaq. Aqduimaf kaq Jarlif-anr lawq. Manq Jarlif-anr gui ler nar, ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ် မရသောသူသည် ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင် laer aertaq lawq. Yeqsur Kali-euq saflar maqya-euq deuq-aq, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar khoer maqza-euq deuq-aq, Yeqsur Kali naeq-aer maqtaf laer aertaq. Teumirnae Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar khoer maqza-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav nae oe-awr mqdmr jiq-awr nae aqyawf-anr jan deuq-anr sheuqkhof laf le ngae maqkeuq ler-a. Kalizaq armyav yar khof-eu geuf khawf laf-euq khawf ngir, saqlaq geuf-eu geuf mawq laf-euq geuf saef khawf ngir, aqjeq saqlaq lor khawf ngir, Yeqsur Kali-euq daef-eu saflar, ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ် maqza-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq Kali naeq-aer maqtaf-eu mirnae, Kali naeq-aer maqya jawr-a. Yawjeq majeq, ngaq naeq-aer taf-eu zaqdeuq-aq ngaq naeq-aer jawr-eu mae. Ngaq naeq-aer maqtaf-eu ngaq-euq zaq maqngeur-eu deuq-aq, yawqha naeq-aer taf-eu deuq naeq-aer yawqha jawr-eu mae. Khoerlof-aer dur taef mae. Naef saqdaq naeq-aer taf-eu deuq-aq naef saqdaq naeq-aer yajawr-eu mae. Yeqsur Kali naeq-aer taf-eu deuq-aq Yeqsur Kali naeq-aer yajawr le mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf laftav paw Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr tiq ghaq lof-aer tanqjoe ler ngae, euq garkawv-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer mirnan maqja doe-euq, yawbae ngae nan maqja doe-euq deuq par ja keuv ma arlawq. Panmaeq sanqbof 21-anr aqduimaf haw kar-eu. Panmaeq sanqbof 21-anr jawr boftaq-euq nga laer haw ma. Yawzaq 26-anr, tsawrjeuq tsawrca deuq khanqsaer hawr-eu aqyawfmaf-euq yawzeu baw-eu jeq, aqyawfmaf meuq khoermeuq lafkhoer yurlaf taef-a laer aertaq mae arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq tsawrjeuq aqgeu jeuq maqkaq, aqduimaf nae mr-euq shar-euq, aqduimaf nae yawzeu baw-euq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq-anr yawzeu baw nya-euq, saqlaq saqlaq ma deuq-anr yawzeu baw nya-euq, aqpiq aqbawr aqma aqda deuq-anr yawzeu baw nya-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw baw-aer daefnya-euq, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawzeu baw baw-aer daefnya-euq, mirtsaq khoertav Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawzeu baw baw-aer Miqyaer nuima tsaq nan-anr shir-eu jeq mr-euq dawqtawvluf yawgawr yurlaf mae laer aertaq mae. Aqmeq. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae mr-eu shar-eu yawzeu baw-eu lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer mr-euq shar-euq dawqtawvluf, yawshaef khanqsaer khoer khoergawr yurlaf mae laer aertaq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf nae mirtsaq khoertav daef ngae, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-anr damqnaeq-euq pyur, dzerdzaq-euq saqlaq deuq-anr damqnaeq-euq pyur, shaqzaq zanqzaq-anr damqnaeq-euq pyur, miqcoeq miqma-anr damqnaeq-euq pyur, murcoeq nmr-anr damqnaeq-euq pyur, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar gar, Miqyaer nuikhanr shir gar khar zmq-euq pyur dawqtawvluf, khoergawr lekeuv ngae nan, nawq-euq maeqnan ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu mae. Aqmeq. Yangaeq nar pyur taef-aer aer maqngeur. Kharmr kharshar-euq Kalizaq armur jawr ngae or, nuima pi-awr nae mrpaq sarpaq-aer jeq mr-euq, daef-eu jawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu mr-euq shar-euq, aqdui nae yawzeu baw-euq, aqdui nae nuima keuv-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mq khoertav Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr yur-awr nae lar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr maqya hageuf-eu deuq hageuf taer taeq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq jir mirtsaq khoertav aer daef daef ngae, mirtsaqzaq-euq arghaer taef-aer daef daef-aer, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taef-aer daef daef-aer ghae-eu byaertaq-awr nae, mq khoertav le ngae yawshaef khanqsaer deuq pyeuf le nyani nuima lavsav kar-eu. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuq tiqdeuq-anr parhaw kar-euq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 14, Panmaeq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 13-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf parhaw kar-eu. Khoerngae, mq-anr nae tersar manrdov le gar ngar heulof-aer yagaq-euq ma. Heulof-aer bof-awq. Aqkar nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeghoe-aer shir-euq tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer khawf aer-eu, Ngeur mae. Aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq deuq aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, yawqha nae mrdoer shardoer-euq lafkhoer buq-ir-awr, ghaqnaq yanaq taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae awqnav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-anr nae aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, maqshirni daef-eu deuq-aq, ghawrmawr parlar-awr ghofdav ler-eu lof-aer, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-awr nae daefgar nae, tiqjeq jeq ghae-awr nae shir-euq lor, maqngeur nar aryamq tsaqlar-awr nae tsawrmawq mawflar-awr shir-euq lor, aqyawf arnavlar yanq jir-euq mirnae shir-euq lor laer shir-awr duqpanq taq-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf ghofdaef lar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq-anr yatanq joe ler mae. Mirtsaq khoertav aqyawfmaf maqshir-euq siq khoer mrdoer shardoer-euq, ghaq doer doer-euq, nuima cawv yaf-euq, Miqyaer-anr gaq-eu baqdanae laejae laejae-aer mrmr-aer ghaq doer doer yaf-euq dawqtawvluf-euq lafkhoer nae buq-ir-awr, nuisar za-eu lafkhoer ghaqnaq yanaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Duimaf par pov kar-eu. Aqyawfmaf nae mr-euq shar-euq deuq, aqyawfmaf-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, yawqha nae mrdoer shardoer-euq lafkhoer buq-ir-awr, ghaqnaq yanaq taef-a laer aer-eu mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ghaqnaq yanaq taef-a laer aer-eu Jarlif dawqkawq teu hmq-aq, dawqtsuif naf duidui mae. Aqcawq-euq Jarlif-aq, nuisar za taef-a laer aertaq mae. Aqmeq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae mrdoer shardoer-awr nae aryamq tsaqlar-awr shir-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan jan-aer ghoe ghoe-aer Yeqsur Kali-anr noeqtmq noeqtmq daefgar nae shir-euq deuq, ghaqdoer doer-eu dawqtawvluf-anr nae buq-ir-awr nae nuisar za mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq, gaq-euq nyir deuq, aqduimaf jir nuima lavsav ghaq maqlor. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof laf le ngae ledav-euq deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui nae mr-euq shar-euq dawqtawvluf-anr miqdzaq nae lawqhaw ngae, puivdzaq nar, mq khoertav jeqbir, mq khoertav lafsawq smq mae. Aerkhawf kakhof jeq maqsmq-a. Hawr-eu mirtsaq khoertav daef daef ngae, aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu deuq, dzerdzaq-euq saqlaq geuf-eu deuq, Miqyaer-euq lafkhoer sarjax yif-eu deuq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer daef-euq deuq, shuir-euq khov yawqha-anr geur-eu yawqha bif-eu nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Kalizaq tiqdeuq-aq nar, shuir-euq khov ngaq jeq laer maeq-eu mae. Ngamaf jir shuir-euq khov ngaq jeq yajawr-euq ma arlawq. Aerkhawf shuir-euq khov garkawv nawr-aq maqpar jawr ma. Arnar Kalizaq tiqdeuq nav nga teu nar, shir-euq khof siqjeq maeq-eu mae, arlawq. Siqjeq laer khawf taq-awq, ngaq jeq laer khawf taq-awq. Yawshaef khanqsaer za-eu shir-euq khof za-eu deuq za, maqnyoeq maqkov-ir-eu shir-euq khof za-eu deuq za, sarjax zif-eu naeq-aer taf-eu daef-eu shir-euq khof ya. Sanqpaq Yeqsur aertaq maeqlawr, shir ngae keuvni sarjax zif-awq laer. Khoerlof-aer zif nar ngar nawmaf-anr daef-eu shir-euq khof bif ma laer. Daef-eu shir-euq khof bif-eu deuq bif, paf-euq huiq-eu shir-euq khof za-eu deuq ya, khanqsaer jav-eu shir-euq khof za-eu deuq ya ya-aer. Khoerngae pov Sanqpaq Yeqsur mqdmr jiq-awr aqdui-anr sheuqkhof laf le ngae, le dav-euq deuq dawqtawvluf, yawqha-anr geur-eu yawqha shir-euq khof za-awr nae, nuisar yaya-aer yawqha nae za-euq gar yawqha nuikhanr shir shir-aer laqkhaq cae-eu mae. Aqmeq. Aqjeq ghae mirnae shir-euq khof ya-eu nga. Aqjeq ghae mirnae aqguir za-eu nga. Aqduimaf dawqcar car-eu jav mae nae, shir-euq khof khoertav aqguir jav lor laer dawqcar car-eu jav mae lawr. Shir-euq khof laftav aqguir par jav-eu mae lawr. Heu-aq yawqghaq navluf maqngeur-a de. Yawqha-euq artiv nae yawqha mirtsaq khoertav-awq haw lawr, uvlanr-eu yawqha artiv yawqha maqnga laq. Khoerlof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur Kali mq-anr nae nyiq pov tiqpov yaf kale-eu khoerpov oe ngae, mirtsaq-anr tiq her khof uvlanr ngae, yawqha-euq artiv yawqha Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr-eu mae. Puq-anr uvlanr deuq, yarkawv-anr uvlanr deuq, ursur-anr uvlanr deuq, meuq-anr uvlanr deuq, kaqyaq-anr uvlanr deuq, pyeufnaeq-anr uvlanr deuq laer jav-eu mae. Pyeufnaeq-euq laftav tav-aer bae uvlanr deuq laer jav-eu mae. Khoerlof-aer durni, mirtsaq khoertav iqnan aqduimaf aryamq jav ngae, laeqhmq lavsav-awr yawdaef daef nar, aqcawq taf-aer maqteq-eu, yawqha-anr nuikhanr shirlar-eu uvlanr-eu artiv-anr uvlanr-eu tiq ghaq sair tiq ghaq yapyeuf taef-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq heu hmq-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma heu hmq-anr, aqdui nae mr-euq shar-euq deuq aqter pyaev cir-awr nae, dawqtawvluf jarlar janr jir-awr nae, aqyawf aqyawf-anr geur-eu lafsawq deuq bijir-awr nae, shir-euq khof deuq bijir-awr, yaqtur deuq yawhuiq yawmanr deuq bijir-awr nae taef-aer, smr khof laf tiqpav jir-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ja sawr-eu gharduq heugar naqma. Yawqnan yawq yawqpov yawq aryamq za-eu lof-aer aqduimaf khoerpaw pav jaq deuq par dzawgeuf taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.